Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Icche ekko Chakma gan mui review gorongor. Actually, bahut age review gorana dorkar elo, hintu tumi hobor po mui busy elung, video mui hono video no banang. Te jai hok, mui ikkunu ekko guri mui se se banangor. Te ei ganno nangan olode Bini Ada. Ganno title-o bari dol age, Bini Ada. Ami manjore ekka mane jani dabi dibar se no gele mane tai yuri hoi dibo, aha, ekke bini ada hini ekke hoda no sunette mane, ekke yuri thai di. Te bini ada, normally bini sol ami badi di ekka mane ada ada guri dhore de, bini pidi, ami bini pidi hei, ei je guri bini ada ai. Te jai hok, ei ganno olode Bini Ada title-o, dole giyon. Diu Sanju Chakmare tare huge thumbs up, karon te gai gai ei gannot mane Chakma goda Chakma somajjo bolan mane te diye. Karon te ekmatro singer bo iyot, te ganno giye plus ganno likke. Bad baki jibe nahi producer bo age, sibe olode Deep Tripura, cameraman o Deep Tripura, ganno geye o teyo bolde Deep Tripura, joradi o bolde je Deep Tripura, teyo multi talented. Tar poredi nayok nayika olode, actor bo olode, nayok olode Nani Tonmoy, te Tibirer popular actor. As well as milebo, milebo olode Bangal mile, Bangal plus Tibire ai. Ta iye, ta olode Nikki, ta nangan, thik age, teyo Chakma noi. Tar pore jibe nahi music di, RBL, RBL studio hintu sangadik guri famous Tibire noi, thik age? Te sonotte bekkani dol oye. Te Chakma gan 3 maje 11 lakh views pana, tar mane 1.1 million views is not a joke, sangadik gurinei. Te iyo tara views pana ar hub je mane deserving goron. Karon tara ganno dole gurinei shooting gocchon. Sedok uri muri do shooting noi, mane drone dikkong ekkan diyan shot, aro sa baganot gocchon. Tara dance ani simple gurinei dance gocchon. Tobu viral jeye. Karon lyrics an dol age, ganno tune ani dol age, composition dol age. Te as well as tara hi gocchon, subtitle di don. Aro OTT platform release gocchon. Tumi siyo go Instagram-ot, mane Instagram-ot siyo oi, 2600 mui check gocchong ei video banade siyot. 2600 reels tara baneyon. Ta reels sade gom lage, karon mile morot tara najon, nuo nuo style-e najon ba gano style-e najon. Gom lage sade siyot. Sonotte to mui tomare agedi hoyong, bar bar hoi thange je mane Chakma gano OTT dena, a bana OTT hintu balukko Chakma gan agon amar. Hintu amar alsi gore, najibar, reels banebar alsi gore, te sonotte hi hon, amar Chakma ganon viral no jan. Ekkena guri mane ami Josh degiyei, Hochpana degiyei, Donobi gano sibe viral ji, ekdom dega porikke. Te tumi onyo gan siyo tumi sedok nei, ibe sonotte ei gano tarar viral ji. Te thik age, viral ji bahut gom hoda, jana dorkar, very nice. Hintu so, Chakmar sedok jon contribution no dinei, bana Sanju Chakma te ei ganot maximum te contribution di. Tobu ei ganno siddur mane tara successful oyon. Just 3 maje tara 1.1 million views, 11 lakh. Aro jekke bojor sej obo, 2 bojor, 3 bojor obo, aro views bahut jebakkoi. Te iyan olode amar ekkan case study. Onyo ganuno amar mane sik gurinei focus gorana dorkar age. Te iyot digilunge ganno tara sa baganot shooting goron, dance simple step, pijedi dijon morot agon tara iyuni. Milebo olode hissu no gai, te hintu tarare bol de mane naje, pinon pine, diyan dress pine, sa baganot dole guri nachon. Thik thak age. Aja gorong tumi ei video bo hamakkai guri siyo obo hole ganno. Jani no sode oi by chance mui aro pola mane di dongor ei video description-ot, se Bini Ada ganno link an di dongor, tumi jene je click gorogoi, asogoi. Ar channel subscribe gocchogoi. Tibire gan maximum agon, hintu ei ganno mane dole sangadik gurinei. Actress choribe mui mone gorong tar second gan, karon ek nombor ganno te Sorry Baby, Elena Production-ot jibe nahi release oye, se ganno te dole guri dance gocche, te ibe tar second gan, Chakma gan ai. Ei dure hom, ei ganno sangadik gurinei dol oye, performance bekkani thik thak dol oye, tumi jani no sode hamakkai gurinei sogoi, aro ekbar hodongor, ei video bo description se ganno link an di dongor. Te bebon log icche video bo mor iddur, jani gom pele mane ekkena like, comment, share guri diba, ar judi channel o first time icche de hujuli gurim tumi doya gurinei channel o subscribe guri diba. Lak pabi ebong next video bot, sekke muchuna gome thakko, bye bye, take care.